Espectaculares, ágata rojo, ¿eh? Mirad. Pero espectaculares, mirad qué línea, mirad. En la tienda del canario.com, mirad, estos son los machos. Pues mirad qué hembras tan espectaculares. Mirad qué nevadita. Mirad. Este hombre ha sido campeón de España también, ¿eh? Y varias veces. Le ha quitado por circunstancias que está todo el mundo. Mirad qué melanina. Está ahí. Pero mirad qué cosa más bonita, chavales. Nevadita. Mira que neva. Mira ahí que neva. Miradla bien. Quédate ahí observando. Una hembra, ¿eh? Pues mira los machos hoy. Mira qué melanina. Mira la espalda. Mira qué cabeza. Mira qué cuerpo. ¡Guau! Hasta otra.